Amek i ttellin akka agejdur-agi? La, la, la. Ihi, qwiɣ-as i Fransa-agi, ad ɛerqeɣ. C'est un plus. Excusez-moi. En fait, je suis venu, je connais pas la route. Tu peux m'aider pour rentrer? Attends. Bah, suffit taper sur Maps, hein. Mais attends, voilà l'adresse. Il suffit de taper sur Maps, hein. C'est quoi ce Maps? C'est une application, sinon taper sur Google. J'ai un petit souci, tu sais. Bah, c'est quoi? Bah, le problème, c'est que j'ai téléchargé l'application Tinder pour faire des rencontres, tu vois. Mais là, j'ai pas d'espace. Comment je dois faire pour télécharger cette application? Bah, tu supprimes Tinder, ça, je sais pas c'est quoi, et tu installes Maps. Mais comment je vais faire de rencontres? Il faut une femme. Bah, je m'en fous, hein. J'ai un truc à faire, hein. Attends, attends, attends. Oui. Et tu veux pas boire un verre avec moi? Bah, j'ai pas le temps. Il faut avoir le temps, mademoiselle. Ah, comment ça, t'as pas le temps pour moi? Bah, il y a Tinder pour avoir une femme. Ah bon? Pi truḥ, aqabba, c'est pas sérieux, cwiya, ah ouais, c'est pas sérieux. Ah, yemma yakk truḥ tagi, ya ma ɛmer. Uɣal-d, uɣal-d, uɣal-d. Tili welkid-m temmut. Twim tura? Awa, teqqarem akka Fransa i truḥ ɣer bɛid. Awa, c'est pas sérieux. Ziḍ, il suffit juste ad tehḍeḍ, ad testeqsiḍ. Ah, tasmi-yi-d abrid. Ah, acu i d-Tinder? Mxelleɣ yaqa i truḥ akka d kem ya qahwa-inu. Ah, annect lɣaci d azegḍuf. Anda ad tt-id-afeɣ tura? Wissen ma ugad wagi. D azegḍuf, d azegḍuf, lɛibad. Anda ara tt-id-afeɣ? Anda-tt? Ncallah, kis-agi tedda. Désolé. Tura nekk anda ara ruḥeɣ tura? Sani ara ruḥeɣ akken s-inawin? Iban akk anda yettawi ubrid-agi, ur iban ara. Ncallah kan ad tt-id-afeɣ dagi. Après, ad ig Rebbi ma ur d-ffiɣeɣ Nouvelle-Zélande. Uqaɛid, ma ad tt-id-afeɣ. Neɣ ad ipass. Awa dagi kan ar sama melmi. Ass-agi tṣubb ṣafi, iban syagi d abrid. Saka akka tura, dihin des escaliers, dagi la République, sortie, sortie. Ẓer, acu ad tt-id-isefrun? Tinna, عندي حبة قارص تحسب حتى ما janvier, février, mars. Wid aṭas, syagi, syagi. Sya, awa, syagi. Qqaren-ak ad asmiḍ i Lpari, ak yiwet ugris, iṭij atan aḥembayu. Acu ccɣel-agi? Attan Masṭaku, attan Syanas. Awa, d acu ara nxedem kan tinna? À mon avis, ay taqcict-nni, la ḥsib lḥeṭṭa-ines, les fleurs, les couleurs, awa, ka sya. Sya, direct, tout droit kan, acu ara nxedem? Excuse-moi, monsieur. Excuse-moi. Je peux vous faire un tour de magie? Vite fait. Un tour de magie. Enfin, je suis magicien, je m'appelle Mehdi, j'ai 25 ans. Ça fait 5 ans que je fais de la magie. Je fais un tour de magie. Ok. Je mets le papier mouchoir dans ma main comme ça. Enfin, qu'est-ce qui va se passer là? On va sortir un truc. Vous voyez? Un truc bizarre. Eh oh, acu ixeddem akka wagi? Enfin, là, tu m'as donné le papier mâchoire, on est d'accord? Et devenu, c'est un foulard. Enfin, le foulard là, si je mets vraiment ça, c'est toujours papier mâchoire. Vraiment. Approchez, monsieur, si vous voulez. Approchez. Vous voulez regarder un tour de magie? Alors, le tour de magie, c'est facile. Enfin, tu gardes ça. Enfin, j'ai rien dans mes mains, ok? J'ai rien dans mes mains. Vraiment, si je fais, vraiment, je claque les doigts, je fais, il y a un truc qui va sortir. Enfin, c'est un petit foulard invisible. Si vous voulez, vous l'examinez bien sûr. Attention, elle fait peur. Ah ouais, il fait de la magie aussi, lui. Waouh, ah bon? Magnifique. Tu as disparu. Waouh. Ah, je suis d'accord, je croyais. Super. Approchez, approchez, monsieur. Oui. Enfin, là, on a le foulard, ok? Je vais mettre le foulard dans ma main comme ça. Voilà, vous voyez? Enfin, on va essayer de voyager le foulard dans ta poche. Ah ouais, ah ouais. On va essayer, on va essayer de faire un truc. Ok. Vraiment, si je prends le foulard comme ça, je fais, vraiment, il va disparaître. Oh. Attends. Laisse-moi finir. Alors, t'as une poche ici, non? Ouais. Elle est fermée, on est d'accord? Elle est fermée. Ouais. J'ai rien dans mes mains. Regarde bien. Si je fais vraiment ça, vraiment ça, vraiment ça. Hey, oh! Ça va sortir ici. C'est chaud. Hey, c'est pas mal, hein? Tchoupik loupik. Aïe, aïe, aïe. Rien vu. Merci, chef. Merci beaucoup. Bonne journée. Ayru tmurt. Sliɣ ur thedreḍ s teqbaylit, ma k-txedmeḍ tura uqcic. Aqbayel. Ziɣ nna. Alors, sérieusement. Ur txedmeḍ tour de magie. Xedmeɣ-itt. Efk-iyi kan la bague-agi, leɛnaya-k. Wala la bague-agi ɣur-k. Nekk xedmeɣ akk. Eh, y a pas de problème. Par contre, ẓriɣ arma d-walin, enfin. Ad tettwalim la bague-agi? Ok. Ad tt-id-rreɣ deg ufus-agi, ad tt-id-rreɣ deg ufus-agi. Ya. Enfin, dagi, ma tt-id-neddem, Bismillah. En fait, ay izem, tagi. D aqbayel txeddmeḍ akk. Non, vraiment, lukan parce que dagi, hein. Ilaq ad tabaɛ, parce que lxir. Vraiment, tanemmirt-ik. Tura mmi-s n tmurt, ya, tabaɛ, magicien taɛna, ya, j'ai trouvé, ana, dan tmesfia. Mmi-s n tmurt, di ddunit, ur ttiqsiḥ, ur ttiqbiḥ. Xḍu-k i lexṣara. Xas akka zzman d ufḍiḥ, qqim d ucbiḥ, ḥebber i taggara. Ur s-qqar lḥerma tfuk, d ayen ibeddel zzman. Ur s-qqar lmektub yettu-k, zzher-ik wwin-t waman. Ma teẓriḍ iman-ik d acu-k, eǧǧ wayeḍ ad k-icuk. Tidet, ala Rebbi tt-yeẓran. Tidet, ala Rebbi tt-yeẓran. Tanemmirt-ik ay izem. Acu tura, i wayen dagi ad neǧǧ tamurt, ad yesbeḥ nehder, qqim. Ɣas dar dagi. Aziɣ d Leqbayel. Aya, ur txedmeḍ lḥaǧa, aya, ur txedmeḍ lḥaǧa. Ẓer kan xana, bɣa nṣaḥ ar tmurt, yak. Sɛed lxemmi tmurt. D-nfiɣ armi lmut, awa, wagi ad d-yawi ad. Awa, tmurt, xemt akka, xemt akka, fas. Oh, smert ad ifas. Awa, kkiɣ confiance. Ay, c'est bon. Vous êtes prêts ? Un, deux, trois. Ɣalib. Anda yella Muḥ, twalaḍ ara? Ah, mais kif wala ala. Ɣer da, ɛni nezmer ad twaliḍ. Awal, qqen ɣer din, yalla. Tu m'as fait peur. Ah, c'est la, d nettat, oui. Ah, bah, c'est pas sérieux. Bah, bonjour. T'es un Kabyle ? Bah oui, je suis Kabyle. Tu venais voir Hassan Ahras ? Oui. Ah, ḍayt s teqbaylit, yal isem. Eh, usiɣ-d ad waliɣ Ḥasan Aḥras, amek ça va ? Ah, bah oui, ça va très bien. Ṣbeḥ-agi teskuffeḍ-iyi a winnat. Mais ɛerqeɣ, wallah, ɛyib, kecmeɣ d ajdid, steqsaɣ-kem-id ubrid, direct. Maɛlic, mačči d, nekkini ur ḥemmleɣ ara ad hedreɣ avec n'importe qui, c'est pour ça, hein. Ah ouais, mais je suis pas n'importe qui, hein, quand même. Bah, ur ẓriɣ ara d aqbayli, nekkini ur heddreɣ ara kan akka. S leɛqel, s leɛqel. Eh, tura safi, tura Ḥasan Aḥras. Yak ma yesɛa, ttu-yi qebleɣ. Sru ay ẓriɣ. Aqa, ẓer amek, asuṭiḍ, ttxemmimeɣ akka anda-ten. Après, ruḥ kan, tjiniḍ ya mon ami, maɛlic, ṣaḥ. Amek? Aqya. Ma tenniḍ, tfeḍ win d ḥna kan tura. Iba, ẓid di tlaɛṣel. Xelɛi-yi-d dɣa même netta. Ad tamneḍ, ffɣeɣ-d, kwiɣ-kem-id tɛeddaḍ syagi, kecmeɣ ar daxel kan, leḥḥuɣ ttqellibeɣ-kem-id. Ayɣer i tettqellibeḍ? Asi, amek ara truḥeḍ, ah? Ayɣer? Atan dɣa d lmektub. Ah, d lmektub Ṛebbi, d Ṛebbi ad d-ismin, ẓer akk amek. Imi tenniḍ, leḥḥuɣ ttqellibeɣ-kem-id, ufiɣ-d yiwen s tamajist. Ini-ak awi-d afus-ik, kkes afus-iw, yella winna, ṣuṭiɣ ufiɣ-kem-id. T'es sérieux ? Bah oui, d Ṛebbi, sérieux. Ma tenniḍ akka teḍra. Aql-aɣ nemlal di. Mi tṛumarkiḍ, txezzan ad akk acu tyan akka werbaɛ, waqila. Sont des jaloux, hein. Xaṭi, mačči des jaloux. Ah, en plus, sont tous des Kabyles, du coup, ẓer amek. Labas. Maɛlic. Ah ouais. المهم, amek tura? Ad neswa ngar neɣ xaṭi? Kaccu, iɣi. Ah, iɣi, iɣi. Amek? Amek? Acu? Iban. Acu iban? Contact. Bah oui. Amek, sérieux? Ah, que Instagram, hein? Ah, Instagram, numéro, eh, ayen yellan. Bah, muhim, muhim axxam, axxam, axxam. Txedmeḍ axxam? Eh. Inchallah, eh, ayen ala. Tsemmaḍ akka. Ihi, d lbumba kemmi tagi? Nekki. Allah ibarek, d abannak. Yaxi meqqar tesɛiḍ zwiǧ ḍar, tesɛiḍ. Ah, ur zwiǧeɣ ara, ha. Célibataire. Célibataire. Awa bien. Akka ferḥeɣ. Ah. Tamusni lxir, ncallah. Ncallah, atan ncallah. Lkunṭakt-nneɣ. Ncallah, akid accepter. Ad nemsawa. De toute façon, mi d-ziwiyaɣ ticki, ḥader. Ncallah, ṣaḥit. Bye bye. Bye bye, ttḥadar iman-ik. Ah, aya, neqqim ad nenzeɛ Ḥasan Aḥras, anda ruḥ? Eh, ciṭuḥ ad necḍeḥ. Eh. Ncallah, ṣaḥa. Ṣaḥ. Ruḥ, ruḥ, wekkleɣ-ak imeṭṭi-w, yeffɣen seg wul-iw akken yeḥma. Ruḥ, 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 tenɣiḍ lḥubb-iw, ad tcelḥeḍ ul-iw.